Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pembudidayaan manggot di kawasan tempat pembuangan akhir Basirih di Jalan Gubernur Soebardjo, Banjarmasin Selatan nang direncanakan dilakukan pada tahun 2024 terpaksa tertunda ke tahun 2025 mendatang. Tertundanya pembudidayaan manggot ini lantaran adanya refocusing anggaran di Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin. Pembudidayaan manggot di kawasan tempat pembuangan akhir Basirih, Jalan Gubernur Soebardjo, Banjarmasin Selatan nang direncanakan dilakukan pada 2024 terpaksa tertunda ke 2025 mendatang. Tertundanya pembudidayaan manggot ini lantaran adanya refocusing anggaran di Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin, sehingga bangunan nang sudah tuntung pada akhir 2022 lalu masih belum bisa dioperasionalkan untuk pembudidayaan manggot sebagai upaya meminimalisir peningkatan volume ratik di pembuangan akhir nang wayahini sudah kelebihan kapasitas. Kepala Unit Pelaksana Teknis Daerah TPA Basirih, Agus Siswadi, wayah ditakuni Prima TV baisukan Selasa 7 Mei 2024 memadahakan, hingga wayahini rumah manggot belum bisa beroperasi, namun dalam beberapa bulan ini hanya bisa menguji coba pembudidayaan. Agus Siswadi menjelaskan keuntungan dari budidaya manggot kada hanya mengurangi tumpukan ratik organik, namun bisa pula dipasarkan untuk berbagai pakan ternak dengan nutrisi tinggi. Menurut Agus Siswadi, untuk menjalankan pembudidayaan larva nang berasal dari lalat ini butuh biaya nang kada sedikit lantaran membutuhkan sumber daya manusia paling sedikit tiga urang nang ahli di bidangnya. Selain itu, perlu dilakukan pembenahan terhadap bangunan rumah manggot nang sebagian dindingnya mulai berlubang karena dikhawatirkan akan mengganggu proses pembudidayaan manggot jika kemasukan hewan liar. Kalau maggot ini memang menjanjikan untuk ke depannya, gitu, sebagai pakan ikan, pakan burung, ya mancing lah. Nah, tapi ya itu, untuk di 2024 nih harusnya jalan, tapi karena kita ada penurunan anggaran kan, ya mungkin tertunda lah di tahun depan. Kalau kita memerlukan pekerja, mungkin tambahan lagi. Kan menangani maggot ini ndak bisa satu orang aja, karena ada perlu waktu panjang prosesnya. Begitu yang sudah, ini kan kita ngambil bibitnya lagi kan dari lalat. Setelah jadi lalat kita kurung di dalam itu, dia betelur lagi, ada anak lagi, tapi indukannya yang mati. Kita pindah lagi ke sini untuk dikembangbiakan tuh kan. Sebujurnya kalau kesulitan tuh ndak ada selama uji coba. Tapi ya itu, kita mau melaksanakan tahun ini, nyatanya Tertunda dulu. Tertunda dulu. Ya, berarti nggak cukup repot masalah kalau pakan-pakannya kan banyak aja dari buangan-buangan sampah organik yang kayak waluh, daun-daun yang kol apa segala tuh. Itu pang makanannya. Agus Siswadi berharap pembudidayaan manggot ini bisa secepatnya terealisasi supaya bisa mengatasi permasalahan tumpukan ratik di kawasan tempat pembuangan akhir Basirih, Banjarmasin. Ini kan paling cepat.